oleme aruande ära kuulanud. Tänan. Head kolleegid, meie 19. päevakorrapunkt on vastus Jüri Otsalmi arupärimisele Tartu linnapiirkonna jätkusuutliku arengustrateegia kohta aastateks 2014–2020 ja arupärimisele vastab linnapea Urmas Klaas. Austatud volikogu esimees, lugupeetud linnavolikogu liikmed, lugupeetud arupärija. Vastus arupärimisele, mis puudutab Tartu linnapiirkonna jätkusuutliku arengustrateegiat aastateks 2014–2020. Kõigepealt tänan huvi tundmast selle strateegia vastu ja ütlen siis järgmist. Linnavalitsus on arengustrateegia koostamisel lähtunud Siseministeeriumi juhendist, metoodiline juhend linnapiirkonna jätkusuutliku arengustrateegia koostamiseks. Ja see on lisana ka lisatud vastusele arupärimisele. Meetme linnapiirkonnade jätkusuutlik areng, osa säästva linnalise liikuvuse ning inim- ja keskkonnasõbraliku avaliku linnaruumi arendamine väljundi indikaatoritena on eesmärgiks seatud 10 hektarit välja arendatud või taas elustatud avaliku linnaruumi, 60 kilomeetrit rajatud kergliiklusteid ja 3 kogu linnapiirkonna ühistranspordivõrgustikku arendatavat projekti. Need eesmärgid on seatud Tartu, Tallinna ja Pärnu linnapiirkondade projektidele tervikuna. Vastavalt meetme eesmärkidele oleme Tartu linnapiirkonnas arengustrateegia ja tegevuskava koostamisel kavandanud mitmete kergliiklusteede rajamise, mille raames arendatakse ka avalikku linnaruumi. Võimaliku ühistranspordi arendava projektina oleme arengustrateegias kajastanud rattaringluse. Ühistranspordi arengud Tartus on kirjeldatud transpordi arengukavas. Järgmisel aastal hakatakse koostama Tartu linna arengukava, mille ühe osana vaadatakse transpordi arengukava uuesti üle. Sellesse protsessi kindlasti kaasatakse erinevaid huvigruppe, mille kaudu on kõik ja ka teie kaasa arvatud oodatud osalema. Valdade ühistranspordi korraldab ja doteerib riik, kuid Tartus teatavasti täielikult linn. Linna ühistranspordi ja maakondliku ühistranspordi võrgu integreerimine eeldab liinivõrgu osalist integreerimist ja koostööd linna ning maakonna tasandil. Arengustrateegia ise, millest juttu on praegu, on otsuse eelnõuna esitatud volikogule menetlemiseks, suunatud linnamajanduskomisjoni ning arengu- ja planeerimiskomisjoni. Loomulikult on strateegia arutamise käigus võimalik ettepanekuid esitada. Aitäh! Aitäh! Palun, kas alustame arupärijast, kas arupärimisele vastajale on küsimusi? Jüri Otsalm, esimene täiendav küsimus. Tänan selle vastuse eest. Minu konkreetne küsimus oli seotud sellega, et ikkagi kas oleks võimalik leida konkreetne siis hinnatav väljund või siis kriteeriumse arengukavas, mis puudutab ühistransporti naabervaldadega. Väga kena, et seda ettepanekut saab volikogu komisjonis veel teha, aga ma leian, et praeguses situatsioonis, kus linn juba viib läbi rääkimisi naabervaldadega, siis oleks kindlasti väga asjakohane, et sellised eesmärgid nagu saaksid varem sätestatud, kui et alles siis, kui see jõuab volikogu komisjonisse. Aitäh! Aitäh! Võib-olla peab ütlema mõne sõna veel üldiselt selle linnapiirkonna jätkusuutliku arengustrateegia kohta. Iga arengukava on tegelikult kokkulepe erinevate osapoolte vahel. See strateegia on sisuliselt ju ettepanek kokkuleppeks Tartu linna ja piirnevate omavalitsuste või lähivaldade vahel.
ja see ettepaneku, nimetame ta sellisena, projekt on täna meie siin laudadel ja see on läbirääkimiste tulemus, mida Tartu linnavalitsus on pidanud naaberomavalitsuste juhtidega. Ja see on selles mõttes, teatud mõttes ju kompromiss. See, mis siia kirja on saanud. Ma olen absoluutselt nõus sellega, et ühistranspordi planeerimisel peab arvestama funktsionaalsed tervikud, mida täna endas kujutab ja peab rohkem kujutama Tartu linn koos naaberomavalitsustega. Ja sellest on ka korduvalt juttu olnud nii Tartumaa omavalitsuste liidus, tänagi näiteks minu kohtumisel ühe naaberomavalitsuse juhiga ja kindlasti peab seda järgmiste riigihangete korraldamisel arvestama. See on suur koostöö koht ja tuleb tähele panna, et siin on tõepoolest veel kord see erinevus, et Tartu linnas täielikult Tartu linn korraldab ühistransporti, aga naaberomavalitsustes on see korraldus maakonna tasandil, ehk siis maavanem on selle ühistranspordi korraldaja ja tegelikult on sügav mõttekoht, kuidas siin edasi minna ühistranspordi korraldamise osas, kas see on optimaalne praegusel kui jätkata või peaks mõtlema näiteks ühise transpordikeskuse loomise peale. Aitäh! Aitäh! Palun, kas ettekandjal on veel küsimusi? Küsimusi ei ole, sellega oleme arupärimisele vastuse ära kuulanud ja